Икҫӗр метр чупасси, ункӑна пӳске пӗрсе кӗртесси, хапхана мечӗк тапасси тата ытти те. Паян Хӗрлӗ Чутай салинчи Хастар физкультурӑпа спорт комплексӗнче кӗмӗл ӳсӗмри ӳсӗмрисем тупӑшрӗҫ. Аслӑ ӑрури ҫынсен спартакиадине республикӑри вунултӑ ушкӑн хутшӑнчӗ. Кашни ҫыншӑн спорт чи пысӑк шанчӑк. Вӑл ӑна пурӑнма вӑй-хӑват парать, кун-ҫула ӳстерет. Етӗрне район ушкӑнӗн пайташӗ Василий Николаев ҫак шухӑшпа туллин килӗшет. Спортпа вӑл ачаранпах туслӑ. Уйрӑмах ӑна волейбол тыткӑнлать. Килте манӑн пилӗк тӗрлӗ тупӑ, теннис сӗтелӗ, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли хатӗрсем пур. Хӑшӗ-пӗрине хамах шӑратса ҫыпӑҫтарнӑ, пӗлтерет ҫиччӗмӗш теҫеткере пыракан Василий Николаевич. Спартакиадӑна вӑл пиллӗкмӗш хут хутшӑнать. Республика шайӗнче етӗрнесем пӗрре мар палӑрнине калать. Мӑшӑрпа Надежда Владимировнӑпа килтӗмӗр ҫакна хутшӑнма соревнованисене. Йӗлтӗрпе чупатпӑр, какие плавание, стрельба, шашки. В общем, ҫавӑн пек соревнованисене ирттерсе хутшӑнмасӑр ирттерсе ярасшӑн мар. Кашни районпа хуларан спартакиадӑна чи маттуррисем килнӗ. Кашнишӗнех спорт пурнӑҫ йӗрки пулса тӑнӑ. Вӑл сывлӑха ҫирӗплетме пулӑшать, вӗсене никам та кӗмӗл ӳсӗмре тесе калама хӑяймасть. Давай, давай, давай! Молодец! Ку таранччен пурӑнса табак туртса курман. Пӗртте нихҫан та туртман, даже ҫӑвара хыпман. Вот ӗмӗрӗпех спортпа заниматься тунӑ. Таблетка ӗҫсе курман. Больницӑра выртса-и? Больницӑра пӗртте выртман. Сире каларӑм, только шӑлтӑнакан шӑлтӑн, все. Урӑх ним те туман. 17-мӗш ҫулта Мускавра чемпионат Российинче вунӑ километрта пӗрремӗш вырӑн йышӑнса Хусансене, Пензӑсене кайса. Ну, яланах спорт ҫак дорожка ҫинче. Яланах пурне те ҫавӑн пек спортпа заниматься тунма сӗнетӗп. Спорт вӑл все равно чуна хавхалантарать, пурнӑҫа малалла, интерес, кӑмӑл, туйӑм лайӑх. Малтан ушкӑнсем икҫӗр метр чупса тупӑшрӗҫ. Ҫумӑр ҫуни те чӑрмав пулмарӗ. Хутшӑнакансене вӑл хӑват панӑ евӗрех туйӑнчӗ. Вӗсем тата хӑвӑртрах чупрӗҫ. Пӗрлештернӗ эстафетӑн пӗр тӗрӗслевӗ ҫак баскетбол мечӗкне ҫав ункӑна кӗртесси. Ӑна патне пырса пеме юрать е айккинчен кӗртме юрать. Ман пӗрре персех кӗчӗ. Мечӗке кайран вырӑнне хумалла. Хунӑ хыҫҫӑн чупса каймалла. Сывлӑш хӑмпине кӗске сӑнӑпа лектермелле, теннис ракеткипе мечӗкне йӑтса чупмалла, чӑрмавсене парӑнтармалла тата ытти те. Пӗрлештернӗ эстафетӑн тапхӑрӗсене ушкӑнпа парӑнтармалла. Ҫӗнтерӳ кашнинчен килет. Маргарита, давай! Бегу, бегу! Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.